Амилаҭ ргәабзиара зеиԥшроу акыр иахьыԥшуп аҳәынҭқарра аҿиарагьы. Убри азоуп атәыла анапхгара ари азҵаара азҿлымҳара азарҭо. Рауль Ҳаџьымба аминистр иҟынтә еиликаарц иҭахын Урыстәыла амедицинатә гаԥса аиуразы аиқәышаҳаҭра анагӡашьа. Сделано немало. На какой сегодня стадии находятся эти работы со стороны Минздрава, как осуществляются все эти мероприятия, что сделано, какие трудности и на каком этапе мы уже можем сказать о том, что наши граждане могут получить возможности вот по обязательному медицинскому страхованию. Агәабзиарахьчара аминистр инарҭбаан дрылацәажәеит ари азҵаара аӡбаразы иҟарҵахьоу аусқәа. В рамках которого предполагается. Аԥсны Жәлар Реизараҿы амедицинатә гаԥсазы аиқәшаҳаҭра аратификациа зуп. Ари амзазы ҳарзыԥшуп Урыстәылатәи ҳколлегацәа. Агәыӷра ҳамоуп ашықәс нҵәаанӡа Урыстәыла аиҳабыра аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруп ҳәа. Нас ҳалагоит амедицинатә гаԥса ахьрыҭо аҭыԥқәа рыҟаҵара. Иааиуа ашықәсазы Аԥсны абиуџьет иарбоуп уаҟа аус зуа руалафахәы. Амедицинатә гаԥса змоу Краснодартәи атәылаҿы ацәахәышәтәырҭақәа рҟны еиԥш, Урыстәыла егьырҭ афедералтә гәабзиарахьчарҭақәа рҿгьы ирыдыркылоит. Атәыла ахада еиликаауан Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рышҟа ачымазцәа реихшара шеиҿкаахо. Аминистр иҳәеит уи азы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ишаԥҵахо амедицинатә комиссиа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Краснодартәи ахәышәтәырҭақәа мыругалеи аҳақьымцәеи рыла реиқәшәашьа ԥсыҽуп ҳәа иҟоу агәаанагара шиашам. Я не думаю, что краснодарские клиники являются худшими, а они зачастую опережают по своему качеству далеко даже от центральных клиник Москвы и Питера. Аиԥылараҿ убасгьы ишьҭыхын згәы бааԥсу хәшәла реиқәыршәара азҵаара. Вторая тема, которая также волнует наше общество, это соглашение по обеспечению лекарственными препаратами категории льготников. На какой стадии вся эта работа и когда мы эту работу завершим? Аминистр иҳәеит аҽыхәышәтәразы альгота змоу рсиа ашьақәыргылара ахыркәшарахь ишнаргахьоу. Аиқәышаҳаҭра аратификациа ашьҭахь Урыстәыла аиҳабыра ахәшәқәа рыхәҳәа 50 миллион мааҭ шоурыжьуа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит асиақәа ишахәҭоу ирыхәаԥшны ишышьақәыргылатәу, ичмазаҩым ауаа уи ианымларц азы. Атәыла ахада убасгьы еиликаауан Аԥсны ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭаразы имҩаԥгаз аусура алҵшәа. База данных по всем городам и районам должна быть сформирована. Мы должны знать наиболее подверженные слои нашего общества тем или иным заболеваниям, какие виды заболеваний характерны для той или другой местности и в целом по Абхазии, и принимать соответствующие меры. Аминистр иҳәеит 2016 шықәса рзы ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҟны 41 000-ҩык адуцәеи 11 000-ҩык ахәыҷқәеи ргәабзиара зеиԥшроу шгәаҭаз, еиҳа аҿиара рымоуп агәыхьчымазара, акьыба, ашьақар, ауаа ршьеикәшара, аԥсыҽра, имаҷҩым арԥҳа чымазара змоугьы. Атәыла ахада иазгәеиҭеит ачымазарақәа рыҿиара аԥырҟәҟәааразы аусурақәа шеиҿкаатәу. Основной акцент должен быть сделан на вопросы профилактического характера. Это соответствующая просветительская работа, это работа всех тех врачей, тех специалистов, которые должны быть нацелены на именно этот этап работы. Это важная составляющая Минздрава. И в целом это касается здоровья нации. Аиԥылараҿ убасгьы ирылацәажәеит агәабзиарахьчара иацу егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.